La idea no es que la gente ponga dinero y diga, ya está, ya cambié mi huella. La idea es que ahí empieza una historia. Empieza mi historia con el proyecto que yo estoy ayudando a hacer posible, con ese bosque que se está creando. Ver cómo es el proceso, cómo van a ir creciendo los árboles a lo largo del tiempo. De alguna manera recuperar la conexión con la naturaleza que nos rodea. Esa es la experiencia de ser Mirlo. Esa es la experiencia de vivir dejando una huella positiva en el mundo. Cambia tu mundo. Hazte Mirlo.